Kardom Karbi Anglong, non hetjong Sar Angtong Ingti Kathar jail jangchok aputhak neli masavet sitame kachesong arideng dengdun lapen kachesong along neli kaike sitame dodun alangli along. Lasi to, ai sitame kachesong asai alamthe isivet mate asap sovet sitame ilitum chethan pon sene. Kardom Karbi Anglong, pini a-video ke lalo, Sar Angtong Ingti Kathar alangli jail jangchok mate hem kangsam dam nangkok pusi kadokave Karbi Anglong arat an sitame chinilo mate arjulonglo. Lasi alangli kosonsi hem kangsam pen kevang longdap prangjima mate kejokdap prangjima ke ilitum Karbi do-an arat sitame kachesong kenangsot. Te alangli sonson keklem kedam keme mate Karbi Anglong aphan kacheraikom abangphu aphan jongsi ilitum pejok unde mate cherap cheto unde pute ilitum komantusi cherap chetodunji nang lapen lasonson amne dani keme komatsi dolang, lasi itum kachesong kenangsot lapen alangliphan hem kangsam pen vang longdap prang aphan itum chesongdun sinang mate alangliphan cherap chetodun sinang lapen alangli Sar Angtong Ingti Kathar ansose achethe pading nang lapen ansose Karbi Anglong arat ahirjume pelongver nang mate ilitum sitame hirjume